Nyob zoo os npawg Vam Nplhuj. Nyob zoo thiab npawg Xaiv Maum. Ub, ntu no koj tsis tuaj saib kuv li lawm. Xav hais tias koj mus dab tsi lawm no, koj tuaj ncig ua si txog ntawm tej no thiab los? Npawg Vam Nplhuj, tuaj nyuaj rau tej chaw nuav mas nyob tau kaaj sab lug xwb, hav xyoob hav ntoo, ntsuab xwb xab, tshab khwb khiv, cuaj tuaj laj quas ntxag, nyob tau tso sab lug, zoo nkaus tsis muaj kev nyuaj sab dlaab tsi ntau. Nim no xav tas tuaj nyob tej nuav raws kev nyuaj sab nyuaj ntsws nyuaj plawv, muaj dlaab tsi nim no wb sib paab raws kev muaj teeb meem ntau tsav ntau yam na npawg Vam Nplhuj na. Yog kawg los mas npawg Xaiv Maum, yeej li koj hais hos, muaj dab tsi los wb tau sib tham na, sib kho txog ntawm peb cov Hmoob Dawb thiab nej cov Hmoob Ntsuab. Muaj qee lo lus peb hais lus tsis sib to taub, yog peb tsis nkag siab nej, nej tsis nkag siab peb, nyias hais nyias ib yam. Kuv thuam koj, koj thuam kuv, qhov tseeb tiag yog tsis paub xwb. Muaj dab tsi los koj qhia kuv thiab. Qhov kuv yuav has rua koj mas zoo li nuav na, mej mas thuam peb cov Hmoob Ntsuab no ntau heev lawm, xyov yog tsis paub los xyov yog txhob txwm thuam na. Tub no, miv, peb hu ua miv, nej hu ua me. Tab sis tus miv ces nej ho tsis hu ua tus me no, nej ho hu ua tus miv no thiab mas. Nej mas thiaj yog lam thuam luag tej xwb, tsis paub dab tsi kiag li. Tus miv no nej kuj hu ua tus me no thiab los pom, peb hu ua miv. Me me los peb kuj ua miv miv, me me nej twb ua me me. Tus miv ces nej ho tsis hu ua tus me no, nej hu tus miv. Qhov nej hais tsis yog na, tsum kiag na, nej txhob tus thuam peb los. Ub, yeej yog li koj hais na, npawg Xaiv Maum na. Peb cov Hmoob Dawb no ces lam thuam luag tej xwb, tab sis mas qhov tseeb tiag twb tsis paub, lam thuam xwb os. Thov zam txim na qhov ko. Es ho tshuav dab tsi thiab, kuj hais ntxiv los thiab. Qhov twg tsis paub los yog tau qhia peb es kuv mam ho coj mus hais rau lawv, cov neeg tsis paub es lawv, cov neeg thuam neeg ntawd na. Li ntawd ho, txhob tu siab, txhob tu siab. Muaj ntau yam na, yuav has ntxiv hab lawm. Zoo li kws has tas tug luj na yom, yam khoom luj luj los nej kuj hais tias loj loj. Tug luj tus qab tus nim no u los nej kuj hais tias luj, ces nej ho tsis tias loj thiab na. Qhov no los kuj ua tsis yog thiab. Peb hu luj, nej kuj hu luj, tab sis tus luj, nej ho tsis hu tus loj, nej hu tus luj thiab. Lub txiv puv luj, peb hu txiv puv luj, ces nej ho tsis hu txiv puv loj. Nej hu txiv puv luj no ib yam peb hab mas. Ntau tsav ntau yam li hos, qhov kws mej thuam peb na, tseem yuav qha ntxiv na. Ub, yeej yog li koj hais tiag na, npawg Xaiv Maum na. Txiv puv luj los peb hu ua txiv puv loj no mas thiaj yog. Tus miv mas hu ua tus me no thiaj yog. Tus luj los hu ua tus loj thiaj yog. Peb kawm nej los peb tseem thuam nej thiab. Yog yuav muab xav mas txaus txaj muag kawg na. Kuv tseem yuav coj mus qhia thiab coj mus hais rau lawv cov uas tsis paub cai sib thuam thuam nej na. Kuv mam li coj mus hais rau, thiab ho tshuav dab tsi los ho hais ntxiv thiab na. Tseem tshuav ntau yam uas koj ua li Nplog hais koj qhoob cai os. Muaj dab tsi los kav tsij tham tuaj na, kuv mam yog tus kuv coj mus daws thiab coj mus hais rau lawv os. Kuv tseem yuav has ntxiv hab, tshuav ntau yam kawg nkaus li hab. Zoo li lub txiv peeb lab na, nej ho tsis hu ua txiv peeb liab, nej hu ua txiv peeb lab. Liab liab nej twb hu tias liab liab na, lab lab peb hais tias lab lab na. Tug lab los nej tsis hu tias tug liab, peb hu tus lab, neb hu tus liab, kuj yog lawm hab los mas, tab sis lub txiv peeb lab no nej ho tsis hu txiv peeb liab, nej hu ua txiv peeb lab thiab. Yog yus muab has mas ntau yam ntau tsav li. Hab muaj ib qho xws li kws has tas nqaj hab nqaij no, txawv hab na, kuv mam li ab thib npais rau koj mloog na, mloog zoo zoo os. Peb hu ua nqaj, cov nqaj noj noj na, mas peb hu ua nqaj no, nej hu ua nqaij no. Ho tus nqaj nthab mas nej hu ua nqaj nthab mas peb hu ua nqaj no. Noog qos nqos mas rau ob tug as na, cim ntuj xwb nqaj na, nej hu ua nqaij, noog qos nqos mas tus as cim ntuj ces nqaj os. Ho peb mas nqaj os. Ho cov nqaj noj mas nej hu ua noog qos nqos as nqas ces nej ua noog qos nqos nqia, cim ntuj ces nqaij, noog qos nqos as nqas cim ntuj ces nqaij os. Peb mas noog qos nqos as nqas cim ntuj ces nqaj na, nqaj ces yog nej cov nqaj os, peb cov nqaj noj. Tab sis nqaj no mas nej hu ua nqaj, peb hu ua nqaj mas nws muaj nws. Noog peb tham zoo zoo hab saib peb cov ntawv mas mej txhob thuam mas. Ub, mloog koj tham mas zoo nkaus muaj chaw txawb chaw rau kawg. Zoo nkaus li nqij nqaj nqij nqaj tab sis mas nws muaj chaw txawb chaw rau na. Yog ua tib zoo saib yeej yog li koj hais os. Qhov tseem ceeb nej tham mas yeej txawv peb tham na, tsuas yog peb hnov tias nqaij nqaj nqaij nqaj no peb lam thuam nej xwb, qhov tseeb tiag mas yog li koj hais lawm. Ub, txaj muag kawg na, npawg Xaiv Maum na. Luag hais tias tsis paub txhob thuam, tsis paub txhob cem, cem ces txhaum ntag os. Zoo li no los mas thov zam txim nawb. Tshuav ib yam hab kws kuv yuav qha rau koj, zoo li nyam no tug choj, peb hu ua tug choj, mej hu ua dlaim pam. Txawm hu nyag hu nyag li cas los tau tsis ua cas. Qhov no yuav muab ab thib npais ces tug choj no mas hab dlaim choj no mas yeej zoo ib yam na. Dlaim choj no mas peb muaj dlaab muaj tsuv yom, lus ces peb muab kauv tes nws nrhav tsis tau peb ces dlhau lawm. Tes zoo nkaus li tug choj kws nws ua txuj kev rau peb taug dlhau lawm, ces peb hu ua dlaim choj. Mej has tas dlaim pam no tes mej thaum kws ib tug tuag no mej cia li muab kauv yuav mus pam tes mej cia hu ua dlaim pam no xwb na. Mas mej qhov mas kuj yog li mej has, peb qhov kuj yog li peb has, tab sis peb qhov mas nws muaj txaj ntsig dlua mej qhov na. Koj mloog zoo zoo, yog li kuv has no, ntuj tsis teb raug yog li nuav lawm tau kuv has na. Ub, npawg Xaiv Maum lauj, tej ko ces kuv yeej tsis paub kiag li na. Tsuas hnov lawv tias choj pam choj pam no xwb ces cia li hais tias pam ces yog pam, choj ces choj no xwb. Qhov tseeb yog li no ne yom, qhov tseem ceeb thaum ub peb thiab nej no yeej tsis muaj lub npe hu xyov yog hu li cas. Tab sis mas lub hauv paus nej hu choj thiab, nej hu choj thiab hu pam no ces, nej hu choj thiab peb hu pam ces yog lawm, los ntawm qhov no los yom. Ub, kuv tsis paub kiag na npawg na. Zoo qhov koj qhia kuv na, lub hauv paus no ces yog los li no los na yom. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau. Koj yog ib tug neeg paub txhua tsav txhua yam, koj tshawb fawb tob kawg nkaus, koj coj los qhia peb yog ib qho zoo kawg na npawg na. Tseem tshuav ib qho hab kws kuv yuav has rau koj, zoo li kws tug dlab na yom, tug dlab mas nyam no nej hu ua tus diab, peb hu ua tus dlab, tab sis tus dlab mas nej hu ua tus dab. Tus dlab mas yog dlos los dlos ces tus ob tug as lawm, nej hu ua dab no mas do los do ces, do ces tib tug do xwb ces rau tus as cim siab xwb. Tus dlab hab tus dlab nws muaj yog na. Nej hu ua tus dlab mas nej hu ua tias dab, tus dlab mas nej hu ua diab no, peb mas tus dlab mas hu ua dlab. Tus dlab mas dlab, tus dlab mas tus dlab ya ya tus noog os, tus dlab na. Tus dlab mas tus dlab dlaab tsuv dlaab puj ntxoog os. Nej hu ua dab no, dab mas yog tus dab, tsov dab poj ntxoog na. Ho diab no mas yog tus diab noog ya ya. Mloog kom zoo zoo mas txhob thuam thuam mas nej cov Hmoob Dawb ko mas, ub, kuv mas kuv dhuav tshaj plaws na, nej txoj kev thuam ko na. Tshuav ntau tsav ntau yam, kws kuv yuav qha koj, tab sis qha los ntshe qha tsis paub taag le ces qha le nuav xwb, lwm zag muaj sij hawm tes mam qha dlua. Zoo le kws lub cav na yom, lub tsheb cav pom, tej ntawd na tsis paub npe ces ib tug txawm noog ib tug has tas, lub ntawd yog dlaab tsi no ces muaj ib tug has tas, cab no xwb na yom. Nplog tias a nib mej nyam no ces niag tod tsis paub ces has tias cab no ces cia li muab hu cav los lawm xwb. Tus choj thiab daim pam thiab tus daim choj ces yog zoo li no na. Nplog li Nplog twb tsis paub lub cav li, cia li tias cav no cia li hu cav no xwb. Zoo li ntawd xwb os. Ces peb txhob sib thuam ntxiv na, nej cov koj ua zoo saib mas hais luag tej na, tsam luag rhuav ces yus txaj muag. Tsis paub cai ntsis na, peb chim los ntev kawg lawm tab sis tsis muaj lub sij hawm ab thib npais xwb na. Thov txim ntau ntau na, npawg Vam Plhuj na, yav tas los uas peb cov Hmoob Dawb no ua saib tsis taus nej cov Hmoob Ntsuab, tau thuam thiab tau cem thiab tau hais nej ntev thiab ua ntu zus los lawm. Vim yog cov niag neeg ruam tsis noog qab hauv xauv, tsis noog hauv paus hauv ntsis, lam taug lam hais lus, lam taug lam cem, lam taug lam thuam xwb, ua rau nej twb npau taws thiab chim kawg lawm. Los nej tseem ua txog tav no, koj mam los qhia qhov tseeb rau kuv ces yog li no yom. Thov zam txim ntau ntau na thiab ua tsaug koj qhia os. Ob, peb txhua tsav txhua yam peb yuav tau sib pab kho, sib pab daws na. Ib tug ho txhob thuam ib tug, ib tug txhob cem ib tug. Txawm muaj li cas lawm los peb ua zoo sib qhia na. Yam no tod kuv mas ho yog tus yuav mus coj mus hais lawv, kom lawv ho pauv thiab. Peb cov Hmoob Ntsuab, nej cov Hmoob Ntsuab peb cov Hmoob Dawb los tau sib hlub, ib tug tau qhia ib tug, txhob ua li qub lawm nawb mog. Ua tsaug nawb npawg. Tsuas yog koj hais li ko ces koj xav tau li ko los zoo mas. Ua li ntawd xwb os, peb tsis xav li cas hab. Ua tsaug na.